aujourd'hui? Vraiment, aujourd'hui, je suis très content par rapport à la performance que vraiment j'ai. Par rapport à la performance d'aujourd'hui, parce que vraiment, ça n'a pas été facile. Mais aujourd'hui, quand même, remporter le prix de l'homme du match de ce match, vraiment, c'est une fierté pour moi, quoi. Vraiment, l'honneur revient. He's saying that scoring 2 goals today, you know, is very good for him. And the most important is one of the the man of the match. So like he's feeling happy about the whole team, the performance we did today. Okay, so ask him if he thinks that Asante Kotoko can actually win the title with him and other strikers around. Il demande est-ce que tu es sûr que avec toi Asante Kotoko peut continuer, peut progresser? Ouais, je dirais oui, parce que vraiment, bon, tu sais, quand tu viens d'un championnat étranger, donc tu t'es pas habitué d'abord, l'adaptation n'est pas facile, mais avec le temps, j'espère que vraiment, donc l'équipe pourra compter sur moi dans le futur, Inch'Allah. Okay, he's saying that, you know, when you are okay, like you are new in the country, Yeah. it's very difficult to about adaptation. So now he's coming in small, and he's sure that with him and Kotoko. Now, finally, ask him for me what message he has for the Asante Kotoko fans who have supported him all this while when he wasn't even scoring. Il dit quel message as-tu pour les supporters qui ont toujours été là, même quand tu ne marquais pas pour toi? Ouais, je dirais vraiment de dire aux supporters de l'Asante Kotoko d'être là pour l'équipe, parce que même si dans les moments pires, tu sais, le football, il y a toujours des hauts et des bas, vraiment. Il peut y avoir un moment vraiment que l'attaquant ne marque pas, mais avec la patience et le travail de l'équipe, vraiment, tu pourras t'en sortir. Et voilà, j'aimerais dire vraiment aux supporters de l'Asante Kotoko, vraiment, c'est pas facile, mais vraiment, avec eux, on ira loin, parce que quand ça ne va pas, c'est nous les attaquants qu'on blâme, mais quand ça va maintenant, vraiment, bon, vraiment. Donc. Yeah, he's saying that like the way they keep coming and the support us, whether it's good or bad, so they should keep coming with them. Like you know that we can go far, so they should keep support us. Well, thanks very much, Morifing Donzo. This is where I should have taken my French lesson serious.